nziaaux hlo sutv nyei dorngx. Naaiv yaac dorngx duqv dien, mv baac jangx norm dorngx, dorngx hlo nyei. Mbuo hnangv nor ndaaic. Naaiv taux Taipei naaiv, maaih go se Dangh ndaix njiec. Naaiv njiec, njiec jienv naaiv. Mangc buatc ga'ndiev ndau, mangc buatc dangh aqv taux. Taux ndau. Taux ndau daaih. Gate is retained to the ground staff after enchanted. We thank you for your cooperation. On behalf of the captain and the entire crew, thank you for flying with EVA Airways as a member and Avianca, Copa Airlines, Singapore Airlines, Thai Airways Casual Flight. We hope you have enjoyed the flight and look Dongh naaiv taux naaiv daaih. Laengz zingh Tin-Hungh lorqc, ziux goux jienv beu jienv mbuo baengh orn nyei njiec taux naaiv Taipei daaih. Mingh jienv taux lamh, lamh dorngx dorngx bun. Northbound arrival and question. Taux dorngx taux ndau loh, njiec taux ndau mingh ih zanc ninh mbuo mienh jiez sin nzengc, cuotv nzengc, cuotv jiez sin daaih zorqv ga'naaiv njiec. Zorqv ga'naaiv njiec. Koi mv taux daaih gu'nguaaic daaih mv haih zorqv, gu'nguaaic naaiv hlang daaih koi mv taux. Cuotv loh, yie mbuo cuotv aqv. Cingx naaiv dingh njiec daaih, njiec taux ga'ndiev ndau daaih mienh cuotv nzengc aqv, njang nzengc, yie mbuo daaih nqa'haav nyei manc-manc cuotv duqv daaih. Thank you, thank you so much. Bye bye. Okay, thank you so much. Okay, thank you. Bye bye. Camv nyei mingh loh, camv. Nqa'haav yaac daaih nqa'haav daaih. Nqa'haav ga'ndiev ndau, ga'ndiev ndau. Hnangv mbuo naaiv zuov dangh daic. Yie zungv gapv dauh naaiv nyei domh nauz. Ok loh. Faaux guaix tengx nyeic nzangh. Faaux guaix tengx nyeic nzangh. Mangc gaax mbuo nyei. You guys get sleep? No, you probably could. Naaic mv mbuoqc number daaih naaic. Yie loh, naaiv lorz buatc hiuv duqv jienv mingh hnangv bung sau jienv yie loh, nor dorngx nzueic gorx, mangc gaax zoux gu'nguaaic daaih nzueic dingc. Zoux daaih hnangv nor mangc nzueic sutv aqv. Jangx jauv go dingc nyei wuov cuotv daaih mv baac Mbuo nyei faang fih laih nzengc nyei saah? Nqanx jienv naaiv mingh. Zueiz nqa'haav daaih. Doic deix zungv nqa'haav. Liangx jiu naaiv. Zorqv wuov ninh boarding pass bun ninh. Nzauv liuz tei. Yie njiec deix zuov jienv ndau loh. O, mangc gaax, jangv gauh mangc gaax. Lorz dorngx jangv nyei zueiz jienv duqv lorqc, huaav mbaih mbaih nyei niaa. Maaih zueiz mv bung maaih liuz, wuov njiec mv bung, wuov jienv mv bung, wuov mbaih mv bung, wuov mbaih mv bung. Seasick ni. Ninh wuov janx-hoc heuc seasick ni. Liuz yie mbuo taux naaiv daaih bieqc naaiv zuov jienv naaiv liuz, mbuo bung nyei mong aqv, 2 mong mv gaengh nangc kong. Mv bung nyei naaiv daaih 6 mong lengh aqv ih zanc naaiv. Deix mv jaax youz nyei lauz. Daaih saauv nziaauc daaih, maaiz wuom hopv daaih. Mbuo maaiz coffee nyei naaiv, maaiz. Ninh mbuo hietv jaav, mv hietv haic. Mbuo mingh bieqc naaiv yiem naaiv, bieqc da'nyeic kang nzangc ndaic mingh njiec huaav Janx-Taiv deic aqv. Mbuo yangh jienv jauv daaih aqv. Yiem norm nzangc ndaic nyei gaengh naaiv heuc Seasick. Seasick naaic maaih joux waac gorngv, gorngv mingh koiv mbaac mbiauz mv longx wuov. Mbuo bieqc taux naaiv gu'nyuoz daaih mv baac mv gaengh duqv hietv naaiv, lorz mv gaengh buatc zueiz dorngx. Mienh bieqc loh, bieqc jienv daaih. Bieqc jienv daaih mienh. Bieqc jienv daaih cuotv miev liuz. O, da'nyeic kang, da'faam kang. Departure and crowd check. Naaiv mienh zueiz nzoih nzengc loh. Haav bung yaac zueiz nzoih nzengc loh. Buangh deix nzuih loh. Buangh nzengc. 买鞋子，要不要买鞋子？ Mv zeiz lorqc, yie mangc niaa. 各位宾早安，我是受奖孙文，欢迎搭乘飞控组成员。